curuma oti mai ko ta kei na. Kena ibalebale ni ra vosa tiko vei keda ena yakavi ni siga nikua, kevaka eda vinakata me vakarokorokotaki ta vata kei na, nanuma tiko, e rawa ni cala beka na nodra ivakavuvuli, ia e tiko na gaunisala keda vosa kina ta. Au kila na ka qori se yaga ga na gauna ya. Qo sa duatani. E sega ni da tu ga da qai lako, da borisi se da leva. Dua na vanua oqori era na sota kina kei barasi. Sa rui bibi vei keda na gone. Se vakacava na cala ni ka rau kaya ko ta kei na, meda nanuma tiko ga e kaya na iVolatabu, honor them. Na cava na honor them? Lift them up. Respect. Na honor sa i koya mo doka, mo rokova, mo raica cake, ya na honor. Emeni. Wilika tale mada na tikina ya, Talaqasi John. Mo vakarokoroko vei rau na tamamu kei na tinamu. Oqo na vunau taumada sa dua kina na vosa ni yalayala. Oh, hallelujah. Au vakasamataka, turaga kei na marama. Keirau veiwatini, keirau sota i Nadi, keirau vakawati i Nadi. Au susu, au noqu cauravou, cauravou ga i Nadi. Na 1991, au qai lai cakacaka na Air Pacific i Suva. Keitou mani toki kece kina vakaveitamani. Neitou na qai lai cakacaka na Air Pacific, gauna keitou sa toki kina i Suva. Gauna keitou lako yani kina i Suva, me vakataki keda na Yasawa, da lako yani i Lautoka. Keda lai vaqara na nodra vale o ira na luveda. Ia levu tu na, keitou le walu na tagane. Le va na goneyalewa, keitou le 12. Gauna keitou lako yani kina i Suva, me qai dau lako mai Suva o rau na noqu itubutubu. O rau sa dau lako mai vei keirau. Dua na siga au sa tarogi tinaqu. E levu tu o luvemu era cakacaka vinaka, ra vale lelevu sara. Keirau rede tu ga qo. A cava na vuna ni ko qai lako ga mai, ko sa kaya ga mo lako mai vei keirau? A cava? Iko sega ni via lai tiko vata kei iratou ya. Vale lelevu, era cakacaka vakamatanitu, era dokai, era. Qai tukuna noqu na, au vinakata ga mo tiko i ke, au lomani i ke. Vei ira kece na tuakaqu vata kei ira na taciqu, nikua au raica ni o yau bless-taki duadua vei keitou. Kaya vei keda na iVolatabu, vakarokoroko vei rau na tamamu kei na tinamu. Au vakawati i Waciwaci, i Waitabu, vasu i Waciwaci, susu i Lautoka. Keirau vakawati. Gauna keirau vakawati kina, qai lako mai na noqu nei. Kauta mai o radini, mai tiko i vale. Ni tiko i vale, vaka ga e tinaqu o noqu nei, vaka ga e tinaqu. Ni lako mai noqu na mai tiko ia vata kei keitou, e vaka ga e rau tina i keirau ruarua. Na gauna sa mai toso kina ministry, meu lesoni ena lesoni qo, vei au e dua na vuna keirau flourish kina, keirau bless-taki kina, baleta keirau sa bau doka, honor-taka sara ga neirau itubutubu. We are not better than anybody sitting here. Keirau sega ni vinaka cake vei dua e dabe tiko nikua. Au vakabauta baleta ni keirau doka ga na tina i keirau. Na noqu nei e mate vei keirau. Noqu na e mate mai Namuka. Vei iratou kece na veitacini, sa tukuni me keitou lako na vakataraisulu i Namuka i Lau. Caka kece na iyau, na karasini, na ka kece. Kila na ka qai yaco? Na gauna me lako kina na waqa, o iratou kece na ganequ, o iratou kece na tuakaqu, ra qai osooso kece. O yau ga, o radini kei iratou na gone, keitou qai kauta na iyaya ni vakataraisulu i na koro. Keitou sa lako tu, e cancel kece na nodra livi. Au tukuna, via vakaraitaka na Kalou ni kedatou dodonu me tou lako mai vei na. Baleta o koya e voleka vei kedatou in the spirit. Au se bera ni lotu kina. Au lotu tiko ia, ko na lotu kau sa mai vunautaka nikua. Au se lotu tu, lotu tu ga vaka kai Samaria. Lotu tu ga na Siga Tabu. Lotu tu ga na yacana. Lotu tu ga baleta isulu vakataga. Lotu tu ga baleta na neketai. A lotu dina e sega. Vosavosa ca e lako tu ga. Unu yaqona ga wash down. A so vei keda na tiko nikua, ya na lotu vaka-Samaria. Tarai koya toka e yasamu, iko lotu vaka-Jutia se ko lotu vaka-Samaria? O lotu vakasoso se ko lotu vakakese? Emeni. High five mada vei koya toka e yasamu. High five vei koya. Kaya vei koya, nanuma tiko. Ke, rogoca qo, ke se bula tiko o tinamu nikua. Veitalia ko sa vakawati. Find time every month, once every month, or once every week to visit your mother, your father. Kua ni wawa me sa mate o qai lai mokuta e 100 bulumakau. Sega. E rawa ni vaka air condition sara nona kisi ni mate. Sega bau betena. Sega bau betena. Ni se bula tiko qo. Emeni. Ke tinamu tiko mai Suva, tinamu tiko i Lautoka, make it your business. Ke rawa ni vakaduadua na vula, dou lakova, dou lai raici koya. Voli so na plastic. Yaya na cookies, na cava dau taleitaka. Haleluya. Au via kaya vei iko, ko sa dolava tiko e dua na katuba. Kaya na iVola Tabu, ena dede qai vinaka. Ena vinaka qai dede. Ena dede qai vinaka. Keirau sa mai bula tu nikua, keirau sa sega ni taqea rawa na blessing. E dua na vuna qo, we honor our parents. So na gauna keda sa voleka ga meda yali, e vosa vakalawai cake qo, meda yalici ira ki tuba. Na yalica, e dau caka kina dua gata se dua manumanu, toka vaqo, qai taura e dua na kau, qai, ya na ka da via cakava vei ta vata kina. Keda era sa qase ga mai, da dua beka na kau levu, da qai yalici ira ki tuba. Don't do that. Ko ni tovolea mo cakava qori. Ke ko vinakata me balavu vinaka nomu bula ena vuravura oqo, tekivu sara ga nikua. De dua e dua na lesoni ya, ko misitaka taucoko na lesoni na bogi. Ko ni misitaka na lesoni qo. Marama vakawati, tagane vakawati, kei keda na gone, cauravou da vakarogo tiko nikua. Au sega ni via kila dua na cauravou, ira tu mai dua na vanua oqori. Sega mada ga ni form 4. Your gold mine is in your parents. Rawa ni waraki iko tu dua na konitaraki mai Niusiladi. Rawa ni waraki iko tu dua na job mai na prison. Se mai na ovisa. Baleta ga ni ko doka. Rogoca, baleta ni Kalou e sega ni rawa ni lasu. Ni sa lutu na nona vosa. Ke ko sa lako ga na nona vosa, ena dina ga na nona vosa. Kaya na iVola Tabu, na vosa au sa tala ena sega ni lesu mai. Sega. Na vosa kece volai tu ni Vola Tabu e davo tu i kea me vakayaco ka, me vakayaco ka, me vakayaco ka, me vakayaco ka. Ke dua na cauravou tiko nikua e lomani naga, e lomani ta. Au sega ni via kila e fail na form 3, e fail na form 4, e fail mada ga na nona primary education me lade cake kina secondary. Au sega ni via kila e yaco na form 3 se form 4. Au sega ni kila e kalasi 3 se kalasi 4. Vei au na qualification ni blessings e tiko vei tamana kei tinana. Tovolea mada. Dua beka na cauravou varogo tiko mai nomu vale. Dau viavia levu vei tamamu kei tinamu, kua ni ko tovolea. Baleta au sa raica e levu na cauravou e kacira qio. Era laucoqa vakaboto i gaunisala. E au ni dua ga sa laucoqa i gaunisala, dua ga e buturaki mate, dua ga e yali loma ni wasawasa. Au sa kila, qo e dua gone viavia levu vei tamana kei tinana. Na mate dole, ya na sign ni rebellious spirit. Au kila da kilai Apisalomi taucoko, e? Dou kilai Apisalomi? Luve i Tevita. Cauravou rairai vinaka. Na uluna mada ga e nodra isakisaki na kai Isireli. Ni viavia levu vei tamana, qai core na uluna na taba ni oki. Tolu vakadua moto eratou veitalanoa i Serena. Dying young is a sign of rebellious to the parents. Ke dua na noqu itukutuku vei ira cauravou i kese, ira gone yalewa i kese, se na veikoro voleka keda lako tiko mai nikua. Ni se bula tiko ko ta kei na, do your best. Haleluya. Au vakasamataka na gauna se tiko kina na noqu na. Keirau se qai lako mai Suva, sa tevu lako mai vale. Lako ga i Namuka, vale ga lako mai Suva. Au sa qai lako mai vakalevu i Suva, ko ni tiko mai Namuka, Namuka tiko ga kina, ko e ulumatua vei keitou. Mai Namuka tiko ga kina o Matai, yacana o Matai, tiko mai na koro. Lewe dua ga, keitou levu i Suva, lako mai vakalevu i Suva. Baleta keimami cakacaka, keimami na taura ni lako yani vei iko na veivula. Iko mo lako mai vakalevu, okay. Ia na lako ga mai tiko i vale. Haleluya. Dua siga au sa kaya, na, sa sivia mo kana tapako. Bau cegu mada na kana tapako. A qai vuki mai, koya talitali toka ga, dau marama dau talitali, vakasomo, vakakula, tiko vinaka sara. Na nona knuckles vaqo, vaka na knuckles nei Mike Tyson. Baleta na nona dau talitali. Ni sa waluki iko, vei keimami mai Lau na, me kinita na yavamu, me lauwalu. E lili sara ga cama. Vinaka cake mo ko fueraki na itaufale se barawa. E vinaka cake mo ko napuraki ena barawa se taufale. Kua ga ni dua a lewe matua dau talitali, e kaukauwa tu na nona knuckles me dreta yavamu. Vinaka cake me coqa iko motoka. Emeni. Au tukuna, na sa sivia sara mo kana tobako. A qai raici au mai o koya, tukuna vua, ia qo ga na ka au taleitaka. Dau balavu noqu talitali baleta ga ni cawi tu mai na tobako. Tukuna, ia cake na yagomu. E tukuna o koya, au sa sivita toka qo a 57, au sa voleka ni 60. I mean, I'm talking about 92, 93. E tukuna o koya, raica. Keu na mani mate, dua na gauna ko na lako yani ki Namuka, ko na qai lai vakayagataka musilini. Era na raica ko ira kai Namuka ni levu musilini. Ko ceburaka ena toba levu qori. Ia sa na sega ni dua na betena vei au. Gauna ni vakataraisulu, keitou lako sobu i Namuka. Keitou vodo mai na waqa levu me keitou sa vodo ki na velovelo. Na gauna keitou lako tu kina loma ni toba, qai voqa vei au na domona. Rawa ni ko qai kauta mai na ilavo, niu sa bulu, sa na sega ni yaga vei au. Mai benefit ke beka kina o ira kai Namuka, vei Tui Namuka ka kauta sobu. Na mataqali e tolu, na tokatoka e walu. Na qai mai yaga beka vei ira, ia sa na sega ni yaga vei au. Au via kerei keda na cauravou, na goneyalewa, keda na turaga, na marama, da tiko nikua. Se bula tiko na tamamu, se bula tiko na tinamu. Ke ko vinakata mo dua na marama se dua na turaga lotu vinaka, cakacakataki iko rawa nikua. Na lotu na kena ibalebale mo sa tekivu raica kece nomu area ni bula taucoko. Sega ni lako ga mai lotu. Sega ni mai New Methodist ga. Sega ni AOG wale ga. Sega ni ko dauvunau ga. Na lotu na area taucoko ni nomu bula. Ya na lotu. Ya na vuna kau a kaya tiko kina noa, e duidui na ka e kaya ko Jisu. Dou lako, dou vakalotutaki ira na veivanua kece ga. Kena vosa vakaperitania, go into the whole world, into all nation, into all people, and make them my disciple. Rau sa veicalati sara tu ga. Make them my disciple. Koya oqo, vakalotutaki ira. Koya oqo e via kaya ga, kauti ira ga ki valenilotu. Tamata dau lotu, valenilotu, veivakalotutaki. Lotu, lotu, lotu. Ya na vuna keda dau nanuma ni keda sa lako ga i lotu, ko sa lotu. Sa ko se bera ni lotu. Ko se bera ni lotu. Iko lako tiko ga i valenilotu. Ko se bera ni lotu. Ke ko solia, ke ko sega ni solia tiko nomu tithe, iko se bera ni lotu. Ke ko se bera ni papitaiso, tabadromuci, iko se bera ni lotu. Ke ko se vosavosa ca tiko, iko se bera ni lotu. Emeni. Keitou lako yani Naitasiri, lako mai dua na turaga ni koro. Kaya ko koya, talatala, keimami sa lotu tu. Ni lako yani yasana qori i Nasinu, i Nepani. Ni lai veivakalotutaki vei ira qori. Keimami sa lotu tu, lotu. Na nona neketai e taba sara toka i tabana. Rairai vinaka, qai vakuvukuvu tu. Karua ga ni train mai Lautoka. E lako tiko i vei? E lako tiko ga ki valenilotu, o koya e sega ni lotu. Emeni. Lako yani valenilali. Ratou tu vata kei ira dau veilali. Talanoataki a qito na bogi. Sega ni bera ni dua vei ira ya matataki Lautoka, sega ni bera ni dua ya matataki Nadi. Ia italanoa sa daba. Lako mai na koro vakaviti, a levu ni vakilakila. Tu na bush lawyer, tu na witch doctor. Emeni. Sa tukuni yalo tiko o turaga ni valu nikua. Au sa qai vakasamataka. Levu ni talatala qase keitou lako vata tu mai qo, era cakacaka vinaka mai. Emeni. Dabe toka qo e dua e lewe ni mataivalu. Emeni. Dabe toka qo e dua e turaga ni valu. Tukuni yalo tiko talatala qase Tuwai na matai ni bogi. E qasenivuli vei ira dau vuka tiko i cake qo. Jisu. Me keitou qai lako ena koro vakaviti. Qai levu tale tu na vakilakila. Au talanoa tiko na mataka nikua vei ira na talatala qase. Au tukuna, au na noqu iyaya ni cakacaka, ni dua Jumbo 747 e lako mai, e voleka tiko ni 130, 130 a milioni na kena isau. Qori noqu iyaya ni cakacaka. Qori na ka kau cakacaka kina. Meu qai mai vunau na koro vakaviti. Sa qai tu tale tu na vakalelewa. E sega ni macala, o talatala e vuli mai vei na. E sega ni kila na ka e kaya tiko. Emeni. Turaga kei na marama, cauravou kei na goneyalewa. Ni gauna e cala kina na noda doka, na noda rokova na tamada kei na tinada, sa tekivu baya sara ga mai kea. Viavia levu, na vakilakila, na Na dokadoka, na via kauti koya ki na dua na vanua cake, sa sega ni rokova nodra bula ko ira veiliutaki, o tamana, nona momo, sa tekivu me ula baleta na vanua kece ni veiqaravi, wili kina vanua ni cakacaka. Baleta cava? Kevaka e dua sa via vosa lesu vei tamana kei tinana, sega tale ni dua na veiliutaki, wili kina o talatala e tu e matada. Dua na lesoni e dau yacana tiko na disloyalty ena New Methodist. When Absalom was ready to kill the father, he's a very dangerous man. He can kill anybody. Ni dua na cauravou, ni dua na gone yalewa sa beci tamana kei tinana, qori na vanua kece na lako kina, na beci ira kece na veiliutaki. Ya na vuna au kaya tiko kina, era dau mate koso, era dau mate vakaloloma, era dau mate dole ko ira era dau vosataki tamadra se vosataki tinadra. Era beci ira na ilesilesi e biuta vei ira na Kalou ki na nodra bula. Emeni. Mai tale qase. Wilika tale mai vei keimami. Au na qai pikitaka na vanua mo vosa kina. Oi kemudou na gone, dou talairawarawa vei ira na nomudou qase ena ka sa vinaka vua na Turaga, ni sa dodonu oqo. Mo vakarokoroko vei rau na tamamu kei na tinamu. Oqo na vunau taumada sa dua kina na vosa ni yalayala, mo vinaka kina, mo bula. Mai, mai, mai. Mo vinaka. Mo vinaka kina. Vinaka kina. Mo bula vakadede tale ga e vuravura. Bula vakadede e vuravura. Na bula balavu e tiko na nomu vakarokorokotaki tamamu kei tinamu. Sega na nomu kila ka, na nomu vuku. O draivataka na helicopter, se ko draivataka e dua na speedboat, se na Yasawa Flyers. Sega ni guarantee-taka vei iko nomu bula dede. Na bula dede, me vaka na vosa ni Kalou, e tiko na nomu vakarokoroko vei tamamu kei tinamu. Vei keda se bula ko ta kei na nikua ka tiko i kese, cakacakataki iko. Bera na lotu na 6, tovolea mo lako wavoki. Kaya vei ta kei na, vakadaberi koya i cake. Ta, au lako mai meu kere veivosoti. Noqu ivakarau ni vosavosa, noqu itovo, noqu ivalavala, au kila ni dou viavialevu. Musuka rawa, musuka rawa. Baleta na Kalou o koya e duatani, nona vosa sa lutu ena vakayacora. So vei keda na uabula nikua, mai struggle tu na nomu matavuvale, raica lesu. How do you treat your father? How do you treat your mother? Hallelujah. Dua na ga nei Radini e dau talanoataka tiko o koya. Gauna sa mate kina o na noqu nei, sa tukutuku wavoki o Radini vei iratou kece na ganena. Qai kaya mai o koya na dua na ganena. Hallelujah. Keimami sa lako mada i Vunisere, vakarau caka tiko na koniferedi. Wawa tu na soqo nei Na, me yacova na gauna au lesu mai kina. Me rauta tu me wawa tu e rua na macawa. Sa qai tukuna ga o Radini, au sa na cakava ga. Turaga kei na marama, lesu mai na ganena, mai via take control taka na ka kece. Sa qai tukuna vei koya o Radini, aica, kemudou sega sara ga ni cakava e dua na ka vei Na. Na soqo kece oqo au cakava ga vata kei iratou na tavaledatou. Laivi iratou na tavaledatou, na tavaledatou me ratou cicivaka ga na soqo. Baleta ni ratou sa mai kerea me ratou vasuta na nodratou nei. Laivi iratou. Yalo levu na ganena oqo, a ivakatawa. Lako. Dua na luvena a tiko vei keirau, keirau a qarava tiko na nona vuli, e Jasper William. Oti ga e tolu na vula nona kauti luvena, sa qiri mai me masulaki na luvena ni sa bukete. It's very expensive when you dishonor your parents. Dua na ganena, dua tale na tacina e qase vei Radini. Gauna sa tekivu tauvimate kina, e musu tiko dua na yavana na noqu nei. O Radini dau kauti koya tiko valenibula. Sa qai kaya mai na tacina, na tuakana, e qase vei koya, Jeli, kauti Na ki na vale ni malumalumu. Qarauni de qai biuti iko Atu. Baleta ni ko sa mai vakaosoosotaka tiko na nomudrau vale na bula nei Na. Sa qai tukuna, o watiqu e sega vakadua ni vosataka. O koya mada ga e raici Na me vaka ga e tinana. Au na sega vakadua ni kauti Na ki na nodra vanua na malumalumu. Na siga, na macawa e mate kina na nau oqo, noqu nei, e sucu kina na luvena na tuakai Radini. Qai vakayacana ko koya ki vei tinana. Vakayacana ko koya me Jimaima Kotobalavu. Baleta ni davo vakabalavu. Me yacova mai na noqu duri tu nikua, o Kotobalavu mai na 1993, se koto tiko ga oqo. 1993, 2019. Very expensive when you dishonor your parents. Very expensive. Keirau lako ena vica na yabaki sa oti me keirau lai raica na, sa sega ni sa lutu na vosa ni Kalou, sega ni dua na tamata, sega ni dua na italatala. De dua se bula tiko o Na, ko dau vosataki koya. De dua se bula tiko o Ta, sa beci koya. Sa sega tale mada ga ni kauwaitaki koya. Nanuma tiko na lesoni nikua. If you want good life, good life, good life, good life. Good life is not in the money. Good life is not in the position. Good life is in the word. Kaya na iVolatabu, kevaka dou vinakata na bula vinaka kei na bula dede, vakarokoroko vei rau na tamamu kei na tinamu. Sa oti na vei keda na tama, sa oti vei keda na marama. Nikua sa vei keda na gone. Veitalia sara ke ko tiko nikua, ko sa vakawati, ia se bula tiko ko tamamu kei tinamu. Niu na altar call ena yakavi nikua, ke se bula tiko ko tamamu kei tinamu, iko mo na tiko i ke. De dua eso na ka e vesu tiko mai vale, baleta na vosa ni Kalou e sega ni vakadua ni cala. You struggle with your work, you struggle with your wife, you struggle with your husband, you struggle with your finances, you struggle with your family, because there is a word of God somewhere down the line. Sogoti koya beka, sega ni vakani koya, dau cati koya. Yali ga o luvena, dau beka tiko nikua, o dau cati rau na vugomu. Ni na laga vei keda e dua na italetale ni sere ena yakavi ni siga nidai. Ke se bula tiko o tamamu kei tinamu, mai kere vakatutusa vua na Kalou. Ni bera ni oti na soqo nikua, lako vei Ta vata kei Na, lai kere vakatutusa. Haleluya. Me dua vata na noda masu ena yakavi ni siga nidai. Haleluya. Turaga, vinaka vakalevu na vuli ena siga vinaka nikua, vinaka vakalevu na nomuni cakacaka mana, vinaka vakalevu na cakacaka yaco. Rauti keimami vakavinaka. Bula balavu, bula vinaka. Dede na neimami bula ena vuravura oqo. Baleta ga ni keimami vakarokoroko vei Ta vata kei Na. Vinaka vakalevu Turaga. Ni qai bless-taki keimami ena yakavi nikua. Masu ena yacamuni Jisu na iVakabula. Sa levu dina na loloma. Dua beka e tiko nikua. Sa levu dina na loloma. Dua beka na marama, dua na turaga se bula tiko na. Na noda bula kece, na tamata kece ga. Se tiko nikua. Sa levu dina na loloma. Vosoti vua na Kalou. Sa levu dina na loloma. Lako sara mai cake, lako sara mai cake. Sa levu dina na loloma. Kaukauwa nomu vosa vei tinamu. Na noda bula kece, vei keda na tamata kece ga. We don't want to speak. Sa levu dina na loloma. Sa levu dina. Sa levu dina na loloma. Sa levu dina na loloma. Na noda bula kece, na tamata kece ga. Sa levu dina na loloma. Sa levu dina. Sa levu dina na loloma. Sa levu dina. Sa levu dina na loloma. Hallelujah. Na noda bula kece, na tamata kece ga. Sa levu dina na loloma. Sa levu dina. Sa levu dina na loloma. Sa levu dina. Sa levu dina na loloma. Na sega ni rawa ni vosa kaukauwa. Na noda bula kece, na tamata kece ga. Turaga tiko ni bula. Sa levu dina na loloma. Sa levu dina. Sa levu dina na loloma. Sa levu dina. Sa levu dina na loloma. Sureti tale. Sobe ka na bula kece, na tamata kece ga. Sa levu dina na loloma. Sa levu dina. Sa levu dina na loloma. Sa levu dina na loloma. Na noda bula kece, na tamata kece ga. Haleluya. Sa levu dina na loloma. Tagi. Jiova na neimami Kalou, keimami duri nikua ni keimami kere vakatutusa baleta na tinai keimami, na tamai keimami, keimami vakacalakataka. Levu na ka keimami kaya, levu na ka na ivakarau e dokadoka, e viavia levu. Kemuni raica tu na neimami bula. Baleta o ira na tinai keimami, tamai keimami, era sega ni rawa ni vakaraitaka mai na mosi. Ni ra raica e dua na gone ka ra susuga cake, era solia na keba kei na meda. Era moce vakaca, era kana vakaca me keimami rawata na neimami bula. Levu na gauna keimami vuki tani, keimami qai dau vosa, keimami sega ni kauwaitaka na nodra bula. Keimami sa mai duavata, au sa mai gusui keimami vata ni keimami kere veivosoti ena siga vinaka nikua. Vosota neimami bula druka. Vosota na yalo ni viavia levu, na yalo ni dokadoka, na qaciqacia. Vosoti keimami ni keimami dau maduataki ira e matadra na tamata. Baleta beka ni ra qase, baleta beka ni sa veisau na kedra irairai. Baleta beka ni ra sega ni vaka tale, so tale na tama, so tale na tina. Sa mai gusui keimami ena siga nikua me keimami kere veivosoti. Vinaka vakalevu Tamaqu. Vinaka vakalevu na nomuni dra. Ubi kina neimami bula druka, talaidredre, yalo kaukauwa, draki ni bula e sega ni vinaka. Keimami vakavinavinaka vei kemuni ena yakavi ni siga edaidai. Vinaka vakalevu na yalo loloma. Haleluya. Au sa cavuraka kece na yalo ni curse, yalo ni cudru kece, na yalo kece ni cudru ni dua na gone viavia levu i tamana kei tinana. Me sa remove taki ena bogi nikua. We remove all the curses. Every curses, every rebellious spirit, I bind it right now in the name of Jesus. Turaga, ni qai sereka vei keimami na veivakalouvinakataki, katuba tadola, veivakarautaki ko lomalagi. Vinaka vakalevu Turaga, tatadoladola. O, lako mai vei keimami na veivakalouvinakataki, vuavuai, sautu, saulagilagi neimami bula. Baleta ni keimami sa lako mai vei kemuni ena yakavi ni siga nidai. Oqo na neimami masu. Keimami masu sega sara na yaca tani. Keimami masu ga na yacamuni Jisu, neimami Turaga, na neimami iVakabula. Laga tale vei keda na sere qo. Sa levu dina na loloma. Haleluya. Via laveta. Sa levu dina na loloma. Na noda bula kece, na tamata kece ga. Sa levu dina na loloma. Sa levu dina. Sa levu dina na loloma. Sa levu dina na loloma. Na noda bula kece, na tamata kece ga. Sa levu dina na loloma. Sa levu dina na loloma. Sa levu dina. Sa levu dina na loloma. Na noda bula kece, na tamata kece ga. Sa levu dina. na tamata kece ga. Sa levu dina na loloma. Turaga, vinaka sara vakalevu na Kalou na yakavi vinaka ni siga nikua. Vinaka vakalevu na nomuni vosa. Vinaka vakalevu na Kalou Turaga baleta na nomuni vosa. E bula, e gata, kaukauwa. Mudu na iseleiwau batirua na bogi vinaka ni siga nikua. Kemuni ni vosa na Kalou Turaga baleta ni kila vakavinaka na Kalou Turaga na neimami duri na Kalou na siga vinaka nikua. Nomuni vosa e kunei keimami, na nomuni vosa e raici keimami. Na nomuni vosa e cinavi keimami na Kalou Turaga, na vanua keimami dabe kina. Sa vakavinavinaka vakalevu vei kemuni, na nomuni vosa tale ga na Kalou Turaga, e tukuna na nomuni tamata o Aisea. For only the anointing from you, Father, will break the yoke. E so na ka e vesuka tu na neimami bula. E so na Kalou Turaga, so na gauna keimami vakila ni yarakasakasa na bula ni matavuvale. Nodra bula na gone. Nodra bula na Kalou Turaga na veiwatini na Kalou Turaga. Baleta sara ga na Kalou Turaga ni so na gauna keimami dau vakacalakataka na neimami dau rokovi ira na neimami tubutubu. E so ra lako mai na Kalou Turaga na siga vinaka nikua, so beka na veitalanoa, so na mavoa, so na ka era cakava. Sega ni vinaka tiko kina na Kalou na bula vakaveitamani, na bula vakaveitinani. So beka na vosa era cavuta cake, vakamavoataka tu kina na nodra bula na itubutubu. Vakavinavinaka vakalevu na Kalou Turaga na yakavi vinaka ni siga nikua, ni kemuni ni vosa na Kalou na siga vinaka nikua. Vata kei na kena ilumu ni veisereki na Kalou ena yakavi vinaka ni siga nidai. Vinaka vakalevu na Kalou Turaga, koya lako mai, matataka beka mai na nodrau bula vakaveitinani. Dua beka na veiwekani e sega ni vinaka tiko. Dua beka na gone na Kalou Turaga lako mai nikua na Kalou me mai kere vakatutusa vei kemuni. E vinakati me sereki, e vinakata koya na Kalou me tadola na katuba. O koya lako mai na Kalou Turaga na bula ni watina. O koya lako mai na bula nei ta. O koya lako mai na Kalou Turaga na vuku ni bula nei na. Sega ni vinaka tiko na nodrau bula vakaveiwatini. Era kauta mai vei kemuni na Kalou Turaga, tukuna na nomuni vosa, ko vakadua sa oca, colata na icolacola bibi me lako mai vei kemuni. Baleta o kemuni duadua ga rawa ni sereka na ivau, ka vinaka ni siga nikua. Sa vakavinavinaka vakalevu vei kemuni na nomuni dra, na nomuni kaukauwa, na nomuni veisereki, na yacamuni Jisu. Tekiduru kina na veiduru kece ga na Kalou ena yakavi vinaka ni siga nikua, na vakatusa nei kemuni na Kalou. Sa mai nodra Turaga, nodra iVakabula na Kalou ena siga vinaka nikua. Vinaka vakalevu na Kalou Turaga ni kemuni na lesu kina na Kalou Turaga. So na lesu sa na vakasaqara na tinadra, vakasaqara na tamadra. So na Kalou Turaga na lesu vei na watina, vei na, vei ta na Kalou Turaga, me ra lai veivakatusai. Vakavinavinakataka kina na Kalou Turaga nomuni tamata tale ga mai gusumuni tu na siga vinaka nikua ena dela ni sosoqo. Me mai cinavi kina e dua na bula e tu vua na butobuto. E vueti kina e dua na bula e tu e dromuci tu na ivalavala ca. Na ka vinaka ni siga nikua, keimami sa vakavinavinaka vakalevu vei kemuni. Vinaka vakalevu na nomuni veisereki, vinaka vakalevu na nomuni veivosoti, vinaka vakalevu na nomuni veivakabulai. Thank you for the restoration. Kemuni na biuta na Kalou Turaga na ka vinaka ni siga. Me keimami qai suka i ke, keimami sa vakila na ka vou, keimami sa vakila kina neimami bula. Keimami masu na Kalou na ka vinaka ni siga nikua, sega tale ni dua na yaca keimami masuta. Na yacamuni ga Jisu ko vakatusa o Paula, Filipai 2:9 ki na 11. E yacamuni ga Jisu ko na tekiduru kina na veiduru kece ga. E vakatusa na yame kece ga ni sa i kemuni duadua ga Jisu na neimami Turaga, na neimami iVakabula dina ka talei e dua bau ga. Emeni, emeni Jisu. Vinaka, sa oti na nomu masu na ka vinaka.